Wetin dey go on? Oh, you don't know. Ladies and gentlemen, you know that girl wey dey shout, "Men are scum, men are dogs." Breaking news, men are scum don get belle o. We no know who give her belle. That's why I dey tell people, no dey follow all the quote wey you dey see for internet. Motivational speaker will deceive you. Right about now, see now, men are scum have get belle. Whether na belle e carry o, whether she pregnant o, whether na out of wedlock o, e no let me know. Wait a minute. No, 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 no. Come on now, dog. Hello, everybody. How una dey? Wakoyo o. And ladies and gentlemen, the thing wey dey trend nowadays, any small thing, what God cannot do does not exist. What God cannot do does not exist. But you now, you dey hotel, you dey do iniquities. Can God do that? Jesus is Lord. Nonsense. Hypocrisy everywhere. Una no go kill me. Una no go kill me. Type of shit is this?